Hello guys, no joto no phaikha Phrung Kaham YouTube channel so. Khe tini bo video so khe chung nailai na. Chung brekhe chini marksheet no chung internet ching yo lakhouh nai, abo ma no se tini chung nailai na. Khe nrao gbangma brouh se siya kho khe ong ye tong kho na, chung chini marksheet rao no brekhe download khouh ye lamai internet ching yo, abo rao no tui ye. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no phnuh ye ri nai live process, brekhe chung chini class 10 ba 12 ni marksheet rao no chung brekhe download khouh la nai internet ching yo. Akhe abo le buktima apps ni ching yo chung lakhouh phi mai ba buktima website ching yo chung thanng ye lakhouh nai, abo joto suh process rao no ang nrao no paha step by step Kaubru bai nrao no ang sa ye phrung ri nai. Nrao videos no raisamo ching kathaoh yan jora nai ye tong di, khe tre channel so pho subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong videos rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh wo chung nailai naigra na, brekhe chung chini marksheet no download khouh la nai, abo ma process no. Marksheet download khe nai ni baoh ye nrao poila wo bo keha apps download ma khe nai, DigiLocker. Khe bo DigiLocker khosa ri di, khe taoh ang bo DigiLocker khosa ri nai. Khe DigiLocker khosa pai khe boro chung sa ma naising nai. Hing khe taoh wo DigiLocker khosa ri ha. DigiLocker brekhe use khe nai, DigiLocker wo brekhe account snam nai, abo no nrao si ya ong mi ha sing khe, nrao videos nai mai nai, skang wo ang videos snam ye already aini channel wo upload khe paimo tong ou, nrao abo videos nai mai nai. Hing khe tre nrao bo video ni description box wo pho nrao check khe mai nai, aboro wo ang link ri ye toi nai, DigiLocker brekhe use khe nai abo ma ni videos. Khe nrao description box wo check khe ye abo videos nai di, nrao account brekhe snam nai si ya ong ye tong mi ha sing khe. Hing khe taoh boro chung marksheet lakhouh nai ni baoh ye chung tma ma khe nai, jang bo search hingmo option no click ma khe nai, khe bo search hingmo wo click khe di. Search hingmo click khe pai khe, boro wo nrao bodei khe malai nai, khe boro wo nrao jang tola phaikhlai di. Tola phaikhlai khe, jang boro wo state list nai nuh nai, khe boro paha state phaipai ya khe nuh khe, bo explore more hingmo click khe ri di, khe explore more hingmo click khe khe, paha je India wo bsa state tong, paha list boro nrao nai nuh nai. Hing khe taoh wo chung boro chini state select ma khe nai, khe nrao ni janja ni state select khe di, Assam khe Assam, Tripura khe Tripura, Mizoram khe Mizoram, abo dei khe nrao nrao ni janja ni state select khe di. Khe taoh ang bo Tripura select khe ha, khe Tripura select khe pai ri ha. Tripura select khe pai khe, boro nrao buktima documents lakhouh nai, abo documents select khe di. Khe taoh wo chung khe marksheet se lakhouh nai, khe abo ni baoh panda wo ang marksheet no select khe nai, khe taoh wo ang nrao no keha marksheet download khe phnuh nai. Khe taoh wo marksheet chung naigra na. Hing khe jang tola nai nuh khna nrao keha class 10 marksheet, tre keha khe class 12 marksheet tong ou. Khe taoh wo ang nrao no bo class 12 marksheet lakhouh ye phnuh nai. Khe bo class 12 marksheet mo bo no select khe ha. Select khe pai khe boro wo nrao ni mmung automatic phai nai, je Aadhaar card wo brekhe tong abo dei khe. Hing khe abo pai khe boro nrao ni roll number, boro nrao ni roll number stao ri di. Nrao ni admit card ni roll number boro nrao bodei khe stao ri di. Khe boro nrao stao pai khe, nrao tma ma khe nai, jang bo tola select year hing tong ou, select year mo click khe di. Khe select year mo click khe pai khe nrao boro buktui borsi yo nrao pass ong khouh, abo ma borsi boro select khe di. Hing khe taoh ang for example 2018 select khe ha. Khe bodei khe je nrao pass ong khouhmo borsi, abo borsi boro select khe di, hing khe roll number stao di. Stao pai khe chung bo get document mo wo click khe mar nai. Khe phai di taoh chung bo get document mo click khe ri na. Khe taoh wo get document mo click khe ri ha. Get document mo click khe pai khe boro bodei khe phai nai, boro chung sa ma naising nai. Taoh boro bung sasaoh rutuh khouh nai, khe taoh chung sa naisingra na, boro nai di searching tong ou. Khe taoh wo boro chung sa wait khe ma tong nai. Khe nai di taoh wo already class 12 marksheet boro wo download ong khouh pai ha. Hing khe taoh wo chung nai nai. Jang tola wo nai di bo class 12 marksheet bo nrao nai nuh khna. Khe taoh wo ang nrao no bo no khusa ye phnuh nai. Khe taoh boro click khe ri nai. Khe click khe pai khe nai di, boro wo bodei khe nrao marksheet maikhouh nai. Boro nrao nai nuh khna, paha nrao ni roll number, nrao ni marks, paha boro wo nrao complete details boro nai nuh nai. Hing khe nrao bo marksheet no tre bini pho hoih ni mcha sing khe nrao bo tola wo share option nai nuh khna, bo kchama jani, bo share option no click khe di. Khe bo share option no click khe khe boro gbangma option phai nai, boro nrao nai nuh khna nai di. WhatsApp, Facebook, Bluetooth, abo dei khe gbangma option boro tong ou. Khe nrao je buktui dei hoih mchu, nrao boro wo hoih mai ou. Khe bodei khe nrao sraha ni bsing yo kláima khe nrao DigiLocker ni dei yo khe nrao ni class 10 ba 12 ni marksheet no download khouh ye lamai nai. Khe tini ni video le bo no, nrao bo video no chaya asing khe like khe di, khe tre channel so pho subscribe khe kong ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chong video so nrao buskang pho nuhsao phi mai nai baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video so raisamo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.